Naam, wandzani ikao ngamridungao harumwa le daho lahanyu la CDN, Comores Dunia News, wadjau ye CCM, Comores Media, kuridunga harumwa ye LBTV, Light FM depuis Comores, ikao nyurishiya harumwa ze sauti zahe Radio Jabal. Usiku wa leo, leo ya howa tarehi 23 mwezi wa février mwaha 2023. Ngaridjihundrao harumwa ye lapitali ya El Maarouf, hunu pédiatrie, hama nde heli mmonao ye mnamwana woyi, mnamwana ikao hazalwa takriban, ngaratsahe ntsu nne hata ntsu ya tsanu ikao ye mnamwana woyi ngena mushkila ikao msaada pvandru wa mwana ndo utsahwao husoni mwa mbaba hahe nge pvanu, mdzadze hahe nge pvanu, sha ritsokotsaha rimoneseni randzi ze image yahe mnamwana ukana ze ndrongoo zisa ziwashiya. Yapvo nge mbaba hahe na mdzadze hahe, yaani nde ze famille zitamani ze média ili zidje zionese ze taabu walo nazo, bali nde mnamwana hawo ikao rimwambiani takriban ngammonao. Yapvo nge ngedjaka laiti rimoneseni haku, sha lazima rimoneseni ili heni mndru mwanadamu Islamu udjo wona ya rohele tsozi, holiho mdzadze mbaba wasa wahisa mfiya, ngwaonesa ukaya wadjo handza msaada pvandru wa mwana ili wapveze wadiriki ye mnamwana woyi. Yambwa madjanazi udjipva ho nazini, yapvo nge mdzadze hawo tsawa wanu sha ngasi hunu lapitali, ngaridjo ka mndru kadjurongoa haku hunu moni, ngaridjo sana rirohe ho pvondze, ngaridjo sana rirohe ho pvondze, ili rende rawaishiliye, mana yambwa madjanazi udjipva ho nazini, waonese ze taabu walo nazo, o msaada ikao wadjo handza waparliye o umati Muhammad, hene mndru ikao ngena imani, hene mndru ikao ngena mba tartibu ya wapviriliye holiho yonesa ukana ze ndrongoo zisa ziwaso kabisa kabisa. Ngaredjeza unamwone ye mnamwana woyi, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Mnamwana takribani wa mezi, afwan, lontsi, mdzadze hahe ngodjo zionesa, ngodjo zionesa, yapvo nge ye taabu iliyo pvanu, ye mnamwana hazalwa, sha ngamonao ye shefuba, shende na ubuha, baanda rangu pvo mba dju heya, hata pvo nkominyo dju, hata karina usubuti ritsengele haku haku, mana ngaridjo kaya, ngapvo wandru ikao wena roho ntiti, wena roho nyangu, apvo naritsengele haku haku tsaila, sha ndo tso ndo monesani hadisi, rimwambieni ukana shefuba shibuha, hata ndrongoo wono zilo ho moni, ngamonao heli ikao ngayi masikitifu kalima ikao nga karitsi wadjibu rimweneseni haku haku, mana rimwambieni ukana, ngapvo ikao wandru ikao wena roho nyangu, nyangu, nyangu haku. O muhimu, unu msaada ndo utsahwao, sha yapvo nge ngaridjo roha ho pvondze, ili rende raishiliye o wenyi ikao ndo wazaya e mwana wanu, izo ikao ngwandzo warongoze o umati Muhammad, ha msaada pvandru wa mwana ikao heni mwana Mkomori, ikao ngodjo one video inu, tsi bahi tsena raha, o mdzadze hahe mbaba hahe udja tamka, nampartage haku ye video, mana inu ngetsahao wandru watsange, yapvo nge heni mndru mdzima ndasi yatsange, ngapvo wadjo tsanga fikira, ngapvo wadjo tsanga mali, ngapvo wadjo tsanga partage, parce que yapvo eka upartage, ola haono, upartage mwananyaho, djo mkinishiha, wabuhe mndru ikao ngena mba tartibu, ngena mba shida, yashinde yasaidiye ye mze wahatru woyi, ne mdzadze hatru woyi. Yapvo nge mze wahangu, katsubidi rongoa haku mana ngapvo wana watiti tsa wanu na roho pvondze, ili mwende mwaonese izo ikao. Yapvo nge, mtsomba ivani mdzadze Baraka. Yapvo nge, ha mwiso rimoneseni ngamonao heli mwana, ngamonao heli shefuba shabuha, mlungu ono moni, na rohe pvanu, ili ritsi, wandzani wastahamilifu, rimwambiani nde lopitali ya El Maarouf. Yapvo nge ngaridjo roha ho pvondze, ngamdjo riswamihi, rifilme ho pvondze, tsi kama rifilme mndru, rirohe ho pvondze, ili rende raishiliye mbaba uzaye mwana woyi, ne mdzadze uzaye mwana woyi, holiho rimwambiani ukana, yanu masikitifu ukana ye mnamwana woyi ngo lapitali hunu takriban yazalwa lona ntsu nne, ntsu ntsanu, raha katsundi hata mba shawiri tsuka yontsi, tsi madoktori, tsi dhwamana tsuka yontsi, tsi sha narizihe ntsi rilindiye o wenyizo wadje wazambe, bese naritsende hule naritsoka ntsi pvanu, mana bese opvondze pvala ngapvo fidjo, zihazi za, ze mashini za El Maarouf. Ye mdzadze hahe. Kantsi ya pvanu, itawe mbapvi oweo. Apvo nge hata mdzadze wahe yadjo hudja, rimwambia nukana, naripartage, naripartage hakuu ye video, mana yambwa mwana tsi wa mdzima, mwana tsi wa mdzima, yapvo nge hene mndru ngo bidi yatsange, yatsangie, yasaidie, mana ngaridjo subuti rambe ripveze, rihubiri, roho yandzo ilawe be nge yo nyanyile hatufu, mana rimwambia nukana même pas hata mwezi ngadja ufanya, rimwambia nukana leo ntsu ya nne, mbaba hahe tsoyi, ngamendo mdzadze wahe yadje. Sha hata mdzadze wahe yadje kodo hudja, lio karitsutsaha rike wale. Naam, mze wangu, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hupara baadhwi za média ili udje uonese ye mahoza yanu, no ndeza uhundra, hau ndizo zitsahao, usoni mwa wa Komori jimla, rangu wolo pvondze, rangu wolo ndani handani, ngarihadisi unda sina ndopvi, nyi mlanda hupvi, nyi wenshi nda hupvi, ili Zadi sina Masundi Atumani. Wami mkazi wa, wami mwana wa Shindzuani, na dzwala hari ya umuzi wa, wami mwana Mndzuani, na dzwala hari ya umuzi wa Uzini, itsaleleshiya Uzini, tsileleshiya Mutsamudu. Vavo leo ripvarani na i Naam, ngamdjo reswamihi, mana ngamdjo kaze no katsi yangu hata. Amini ukaya zemo, makalima ya mze wahatru, katsushinda hudja, heze taabu walo nizo. Mze wahatru, karitsina ndrongoo zindji. Eze taabu uzihundra usoni mwa mwana we. Ngotsaho ndrongoo hindri usoni mwa wandru wahudunga. Mwana isa mwono vavo mwana wowo wahangu adzwala mfumraru, ile 4 heures. Mwana wo adzwala mba katsina shiba, hari ye shuba shahe. Indrongoo ilo mba mi katsina mona tsisikitia haku, tsitaabia haku. Alhamdulillahi, baadhwi za madoktori warivirilia, hahurujua habari, hata umwananya journaliste unu ngarupvoshelewa marahaba, na ushukuria, mengo na wandru wari wa msaada muhu. Vavo zo rakusudia pvanu, djo pvendze idunia kamili. Na aina mndru Islamu, mahala aliyo, ra Mkomori, ra atsuko wontsi, muridiriki, hahurisaidia, wa fikira, wa nvu, wa mali, murisaidie, hata rishinde rihifadhwi roho ini. Zizo nde zangu nakusudia rohoni, sha ngamdjuao namna iroho iliyo, tension, ketsi ndjema ndjema, tsina ushinda ndapvo haku haku. Marahaba mendji, apvo nge ngaridjo ishiliya mana mwana wa mbaba, sha ngaridjo kaya mdzadze, yindele kodo hondo, mana ngaridjo kaya taabu za mezi shenda, mdzadze ukana mwana mbani hata yadje yawaswili naye, sha ngamonao eza djiri ye mashaka kaonde ya hadja, neze taabu, narishiliye mdzadze hatru, na mdzadze hatru. Mi nde mdzadze wahe mwana wo mwono vavo, na mdzaya hunu El Maarouf, emna mwana wo tsimdzaya nge mwali. Sha mahutadjeni yatsahao, tsidjo handza, ya maislamu, walo hunu. Piya harina ulemengu, warangalie, warisaidie, mna mwana wo. Warisaidie, tarishinde, rimtowe, mana ridjara El Maarouf hunu, madoktori yamwangalia, sha wahamba, izo ndrongoo ngizo ndziro, lazima nu mwana atolewa. Sha ezi nkida zahatru ngizo mbapvi titi. Ridjo handza, murisaidie, hata ritowe mna mwana wo ahifadhwihe, yo nde itaabu rilo nayo. Marahaba mendji, nyi mwandjia pvasa, ritrende rifilme mna mwana, rimwambia nikana we mna mwana yazalwa, takribani maha, ndeli hazalwa, hazalwa? Hazalwa mfumraru 4 heures. Apvo mpaka nde leo, yapvo lo suku yanga. Lo suku ya nne. Lo suku ya nne. Hazalwa hunu El Maarouf. El Maarouf. Hazalwa harina maternité yahe El Maarouf. Ok. Irangu mfumraru hata na leo, ngamwenshi hana namnadje upande wa ho mwenshi wa mba hindru wa. Ngarienshio ha taabu. Mana ze ndrongoo zatru ngizo za taabu ya maesha, ye mwana, rahimona, karitsi siuha, karitsi, piya ze ndrongoo zirimenyeshe. Apvo ratsomia, murisaidie, ha uharakifu, heni ya mndru wa fikira, wa mali, wa hata rishinde ritowe mwana woyi ahifadhwi. Nenga se harina hali ndziro. Pvale mwana ariwono hama shefu ba, wandru waono. Eba, ila nde heli yatsozalwa hau ila accident kodjadjiri. Ile nde heli hakodzaliwa. Mi tsimuono la hakodzaliwa usiya yahe montsi, habali ya kamwe le banguzini. Leo handa uzaya ho, hau wena wana? Ah, she ngamina wana, hata ngamina wana wanane. Wakudja paro djilwa ni Sheikh Hamada ila leo c'est la première fois. Djilwa ni Sheikh Hamada iyo, yo handa yani na djilwa ni Sheikh Hamada iyo. Ike tsoka, mana benge rizandziha ze numéro, rizandziha pvanu, mana madjanazi, udjipvo zinu ili Wakomori washinde warambuwe. Mkinishiha, wandru waone video, mndru yarohele tsozi, pvahundrihe mndru, Islamu, yandze yamsaidiyeni. Ye ngodjo pvira ha namnadje, nyuka nda hurandzi, nyuka handa hupvi. Sirika Naziko, Sahara Naziko, wahe, Naziko mraya wahe, e mazamo yahe wa Ndzuwani. Ah, numéro ya telefoni, mzambe, ngizo pvanu rizandziha, sha mzambe wanyu wanyu. Numéro ya telefoni, 352 65 93. Yo nde WhatsApp, iyo. Yo nde WhatsApp, voilà. Yo nde WhatsApp, mana e WhatsApp tsiko créer ya pvasa pvasa inu, mze wahahe, tsimuzisa, ukana katsina WhatsApp, shele ketso kaya, walomanga, mndru katsina crédit ya upara normal, sha mndru yapvire harumwa ndzia za connexion. Tsirenge, yapvo kudja kodjuwa, sha tsikada mne mze pvanu, tsi créer WhatsApp, apvo déjà nganya WhatsApp, harumwa telefoni yahanyu, ye WhatsApp nda inu 352 65 93, yo nde WhatsApp. Ngapvo numéro ya Telma tsena. 435 65 93. 435 65 93. Inu tsi WhatsApp. Ngaredjezao ndo ye WhatsApp. Nyi ikao mdjwandza msaidiye famille inu, ye mbaba hatru woyi, ne mdzadze hatru woyi. Yapvo nge baanda ye misaada, kaunge tsahao pvanu, ndo partage ya kutse na ye video, ili mndru adji yaone, upveshe ole, wala pveshe ole, mana ngamdjuwao bese yenyi mwaone video, mwandoni msa mrambuwa. Nyi ikao mdjiya pvasa, eka sartimizi ye video, ngamdjo redjeyi ho mwandoni, mwone mana, ngashukuriyao e madhwamana wa hunu El Maarouf, bana zinu ribidi rizifanye rangu djana, sha ngamdjuwao ukaya waka procédure zindji, na signature zindji, alhamdulillah, rishindi riwana hata rikubali, yapvo ngarishukuriyao ye ma infirmier, ne madhwamana, ne avocat ikao, ridja rifanye mikataba inu hata rikubaliwa, ridje rionesize zinu, ripermettewa rindjiye pvahanu kwa wana ndo walala, rifilme mna mwana ili Wakomori washinde warambuwe uhakikifu ka kweli zinu taabu holiho ye mna mwana habuha she ifuba, ta Mnungu womo, ye roho waidihao, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Naam, makalima hindri ya mwiso, holiho ikao mdjwandza mnyeleze usoni mwa Komori, bali ndo walo hundani, bali ndo walo pvondze, haswatan ndo umati Muhammad, ho msaada ikao ngamutsahao, ili wadiriki ye mna mwana wa mezi, wa ntsu nne woyi. E msaada rutsahao munu wahe wa Komori. Indrongo ya handa madhwamana yahatru ratsohandza warisaidiye ho harakifu. Ye mna mwana unu, ndrongo ya handa warinike ifursa ya huka rimtole hande hangaliwa, eka ngaridjo mparisa. Iyo nde ya handa, handa ratsohandza madhwamana yahatru, warohozwani na wasi, warisaidiye hesi qualité pia, tarishinde rimtowe mna mwana unu. Enga ndja fikira hindri ikaya wadja tartibu Mwenyezi Mungu harawa hadja, Waislamu warawa wadja, wamsaidiani, nganya projet ye mwana mdjwandza yende yahundre udziro nda holiho ngarona utsawi, tangu ntsu nne nge pvanu, kapvatsi hata mba tartibu washinde wafanyiwa, opvondze. Apvapvo opvondze, si karitsudjuwa hata karitsudjuwa pvwa kayiri dapva. Sha ratsopvendza wadjuwe pvwa kayiri, waritsungule pvwa kayiri, waripvehe hata mwana unavu. Ok, marahaba mendji, yapvo ngaridjoenda na humlahani pvanu, ha mwiso, mwishi yandro, ukana hata wao, kwatsudjuwa eba, yeka wahundru msaada, ye mwana yende ndahupvi yapvo mengoni no msaada watsahao, mwambiye ho kayiri mahala, nyi mwaone video, ze taabu mana mwana hapasuha are she fuba, uheya hata ho ntsingoni she fuba shibuha, Mnungu wono ezilo moni. Yapvo nge wadjohandza baanda misaada, wadjuliziwa ho mahala karibu, hau pvahanu kao ngwadjoshinda wangaliye mwana mana hunu Komori kapvatsi matwabibu, kao ngwaona ze anzma, lapitali sha ngazidjo hudja kamwe ngwapvendze na tsodomba ze ndjema, yapvo nge si wandru waomba ndjema, yapvo nge nampartage video. Ngaridjo redjeza numéro ha mwiso, ili mrenge numéro ya WhatsApp, neno yo numéro normal tsena, ngizo mbili, ngapvo ye Huri, ngapvo ye Telma. Ye WhatsApp ngwarumiyo Huri, 352 65 95 93. 352 65 93. Ngapvo Telma, kao ngamdjo para ye 435 65 93. Marahaba mendji, ngaridjo ufanya photo tsena, rifanye publication, rilance ili ye communication yende hakuu, ili partagewa hakuu ye mnamwana woyi yadjo hubwiriwa, raha zitsidodjiri, zizodjodjiri. Marahaba mendji, mka pvwadzima ni mwana hanyu, mwandzani wanyu, mkaribu mwanyu, mudiri jimla wahe le daho la CDN, Comores Dunia News, CCM, Comores Media, yorumishi harumwa LBTV, Light FM, harumwa ye Radio Jabal, Karim Ahmad Miraj, udjulwa he le dzina la Abilis, rangu hunu Moroni, ho Magudju, hudja Ikoni Jabal. Ze djamaa pia, salam. Ndo partager ye video hakuu hakuu. Shukran.